neo pui in. Kisukhom le kipana jeh a, pastor ho. Choma kisukhom thang thang jong ahi thei pon na. Ni khom le ko houlim pen hi. Lungdin ni a kisukhom thei hi. Tuni hun a deh deh in. Ia la kiphat lam um in lang khat a ka gel a hi. Pathen lhacha ho. Hitia jeh jal be la kan ko jing gel leu na lungdong mai thei hin na. Hiti hi kahi jeng in kei. Masapen in damna eipeuva, Pathen thangvahna eipeuvin. Reverend Pu toh chun kana kihouna sot tan dei, chumin kadammo le, ina rest kila hi jeh chun ni lhom lhom a kitou le boring jong kahi thou na. Ka kitouna houva, ga kihoulim jong na ka ngaichat. Reverend Pu vang chu ahung tan, ni thum lang hung ahin ama chu. Media person khat jong ahi. Kingam chu akinoise jep in na. Iga kou le ama jong ahung ji. Ama jong kipa thu kasei in tuni hin khatvei. Laiya KWS a pan la ho, pastor ho kiti le. Adang dang ho chu le kham kham a mi, lou nei jong ahiuvin, pastor pu ahin, chaplain pa ti ho chu, lom lom mi chu nom kasa pon. Nangho lai pan la dan hi, imit isin jong le kimu ji ahi chun na. Hitia hi nan kipapi u hi mi aum ji na di o. Khatvei tou tou an nen nan kou na di o ti ho bang kalunga kilang ji na. Ti ho adang ho kha hile, worker ho kha hile. Khatvei maicham a sim in nen a vin ten ho cha che ka lhom jep jong lhom jep mai thei in dei chu mama. Chang chu hin ti tam chu thil chu ma hin. Ka hung hospital a ka um, ka dam lang mano chu ki mama. Ka mut leng thing po lamkai kipansah ti dan in. Lo messenger chal sa chu portfolio hi double in eipoh so, assistant pastor jong ka eipoh so. Main chairman jong kahi na. Hiche chu kan jampi ahin. Ken le association pumpi a jong main vice chairman jong kahi na. Kangpokpi district pumpi a dinga badminton a advisor jong kahi kit na. Ken le ka umnau Doordarshan a chu fellowship chuang chu chairman kahi kit. Hiti chu akihi in kimi mol he jong le. Kiche ma kiche jong le hinkho nom ahin, in langa kiche hinkho nom ahin, khat veve le Pathen lhacha ho, iloi igol ingam sung toh a kivop ma hinkho man kho nom kasah pen ahin te. Hiche pan khat chu hi tuna. Readymade parotha jong aum in na. Ai ha. In langa anchang keiho lou soh mo mo anchang pure. Local rice jong chu aum in na. Bongsa asung le apo mix kibol na. Ai ha. Kihon. Chule dal toh paneer na. Ai ha. Kihon khat aum in. Salad toh ahi, chang chu ahin na. Nom tah kino lou a ineh diu ahin na. Amen. Ania chu, hoiya mo kio ka hol mo chu. Inneipa in ahin bol dan le ama hin thusim chomlam tah a sei vanga chu na. Thing keiya hin seidoh ahi. Pa min. Ya sei bangin, ama jong. Ahilou ahile dammo, dam kit ahi a chu. Ama kihoulim ding chu. Ti hin. Keini kahung gei jeh hon ahivangin hicheng chu akhoh ding. Nangni nana masat hon jong chu na. Pon wa tang. Reverend Pu kin neo khat nei a chu na. Hi hin ahi macha chu achihna um poi. Tin la hu tin kipa min. Hung tabang a sei bang a chu thil khat, ngaito khat, boldoh kiti jong hi alen neo um poi. Chu thil kipana, tahsa damtheina, chukit le Pathen mi lungsetna, mi doh khat chu. Hiti chun, neipa, Pu Haopu a dinga jong hi ama hi, ama chun lungthim ol heucha um hi tahsa hin theina dam theina hin thangset vang hi u le chang yepna ahi. Thangset eiho Bible alina khun le ama vang, thil khat deichat gun kei chu. Hiche chu u le chang yepna ahi. Ga ti lo, chu ga sei lo, nom na chu, ipi ham ti le, kit le, ijakai ama Pathen in ape exercise, chukit le ijakai tahsa damtheina toh kitho hin. thumang jing khat ahi jeh in a. Hiche chu damtheina ahin, hinsotna ahi, kipana ahi, ti chu imu uvin. Gol le pai nei a, gol le pai hoiji ahet ahi. Amavang sopi sunga, sopi sanga kinaipi thei gol le pai jong aum e. Tuni sempi uva. Lungthim thoveng tah a, thip tah a hiche lai mun a neipui khom jeh un, namin kathangvah uve. Amen. Pa, hiche hi, kane diu sasung. Sa. Bong sasung chi roti, hiche, ipi ti diu chi? Paneer, paneer, dal. Paneer, oh, chi. Paneer. Dal fry na. Sa, sai kabol cha de hi tunia hi. Acha. En nilhah an diam kiti a jing ka. Ai ba. As, bu. Che he. Che he na. Ne de. Kong he ga. As, la ba, as, idei dei kiso diu ahi te. Le, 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 kipa na te le.